Woi Chyai Hpyen Yen Ramma Komiti kaw na Woi Awn Let International Youth Day hpe madi shadaw ai hku nna Woi Chyai Hpuzai Ginsup pa kaw nambat langai lang na Gawdin Ginsup shingjawng ai lamang hpe galaw la lu sai re. Gawdin Ginsup shingjawng ai lamang hta hpyen yen lawk shagu hta nga ai ramma ni shanglawm ginsup shingjawng ai rai nna, ya na zawn Gawdin Ginsup shingjawng ai gaw ramma ni nam hpam kaw nna lawt kawt let grau nna hkam ja lam lu wa na matu ginsup ai re lam, Gawdin Ginsup shingjawng ai a yaw shada ai lam hpe Woi Chyai Hpyen Yen Ginsup Komiti ningbaw Sara Lahpai Zau Seng Awng tsun ai. Anhte wa, ndai ramma ni wa nam hpam de nau e lai sa wa majaw, hpa ma timung anhte gaw kasup ai lamang galaw yang she, shanhte gaw, uma dabaw tsun nga yang gaw, anhte kasup taw nga jang gaw, nam hpam de nau n myit masai jang gaw, grau na ndai a kaza de nga jang gaw, hkam ja lam a matu, shanhte jawng ma ni nga yang, grau na hkam ja nga wa na, ndai yang gaw shana du ging kasup taw, jang kasup ai bungman kasup taw sai nga jang, jau jau yup ra ngu shanhte chye, ya ne na lamang galaw dai nna shana jau jau yup ma de ya, jang gaw shanhte a matu mung grai wa majaw, anhte dabang kaw nga ai mung, ndai ging kasup ai rau, dai hpe sha aten jahtum wa majaw, hpa ma ting anhte lamang galaw ra ai, ngu na ndai ginsup lamang hpe yaw shada na, galaw dai. Ya na zawn Gawdin Ginsup shingjawng ai lamang hta hpyen yen lawk sanit hta shanu nga ai ramma la kasha, num kasha yawng hte hpyen yen ramma komiti ni shanglawm ai re lam chye lu ai. Gawdin Ginsup shingjawng ai lamang hta la kasha hpung ning kaw na, nambat langai Ninggang hpe lawk langai ramma, nambat lahkawng hpe lawk mali ramma, nambat masum hpe lawk sanit ramma ni lu mat ai rai nna, num kasha ni kaw nna, nambat langai Ninggang hpe lawk kru ramma, nambat lahkawng hpe lawk hkawng ramma hte, nambat masum hpe lawk masum ramma ni lu mat ai re lam shingjawng ai lamang hpe, June shata 25 ya shani kaw nna, August shata praw 1 ya shani du hkra, masat ya tup galaw ai rai nna, du wa na shaning hta mung, shingjawng lamang amyu myu hpe matut galaw sa wa na re lam, shi zawk Labya Ami tang madun da ai.